Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, li ajalin madrubah wa asarin mautu'ah wa arzakin maqsumah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang mulia dan terhormat kepada gurée geutanyoe bersama Abu Raja Masjid, juga yang mulia dan terhormat kepada seluruh panitia dan remaja masjid, juga yang sangat istimewa kepada seluruh hadirin yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia ini. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana sigohlom tabaca rukun dua al-khutbah, sebagaimana khatib-khatib yang lain diiringi dengan sedikit mau'izah, moga-moga mudah-mudahan jeuet keu barang pelajaran renungan, terutama sekali kepada khatib pribadi, hendaknya kepada seluruh hadirin yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia ini. Para hadirin yang seiman dan seagama, dalam sebuah kitab tercatat sebuah riwayat yang menjadi nasihat kepada geutanyoe manusia. Ada seorang pemuda yang beriman, berilmu, bertakwa. Beliau namanya adalah Luqmanul Hakim. Soe Luqmanul Hakim? Khilaf pendapat para ulama. Na nyang peugah beliau sidroe nabi dan na nyang akui beliau adalah sidroe aulia. Nyang namun posisi Luqmanul Hakim adalah sidroe ureuëng nyang taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rupanya bak saboh uroe di Luqmanul Hakim, Abu, geuteubiet dari rumoh ingin menuju ke tempat gurunya, geuneuk jak bak gurée, bahasa geutanyoe. Rupanya dalam perjalanan Luqmanul Hakim meureumpoklah dengan padin-padin boh peristiwa yang menyalahi dengan adat nyang jeuet keu nasihat keu geutanyoe manusia. Teungoh neujak-jak lé Luqmanul Hakim, tiba-tiba ada sepohon, sebatang pohon beulimbing, bahasa geutanyoe bak ileumeng. Jimeuhôi lé bak ileumeng nyan, "Ya rajulun, ya Luqmanul Hakim, wahai Luqmanul Hakim, berhenti sejenak, ambillah buahku ini, sesungguhnya buahku ini manis." Sibak bak ileumeng nyata masam, jihôi Luqmanul Hakim, jiaku droe maméh. Luqmanul Hakim meurasa hireuen. Kok na bak ileumeng nyang yue dong Luqmanul Hakim ipeugah droe maméh, hana neupeureumeun neulanjutkan perjalanan. Teungoh neujak-jak, teungoh neujak-jak, tiba-tiba meureumpok deungon saboh uteuen. Iteubiet dalam uteuen nyan saboh kaméng nyang ka ulu. Rupanya suara bayi yang ada dalam perut ibunya lebih besar daripada suara ibunya. Nyan pun meurasa hireuen, hana neupeureumeun lanjutkan perjalanan. Teungoh neujak-jak, teungoh neujak-jak meureumpok deungon saboh krueng, di mana dalam sungai tersebut terdapat tiga panci, lhée boh ciriek. Ciriek blaih uneuen jiplé ie keu ciriek blaih wie. Ciriek blaih wie jiléng ie keu ciriek blaih uneuen. Adapun ciriek bak teungoh mengalir sebagaimana biasanya, hana soe cukéh. Nyan pun meurasa hireuen, hana neupeureumeun neulanjutkan perjalanan. Teungoh neujak-jak, teungoh neujak-jak, keutika karab sampai pada teumpat gurunya, ipo saboh binatang ikeue mata Luqmanul Hakim, Bapak. Rupanya di binatang nyan seumaken jiôh, seumaken rayeuk, seumaken jiôh, seumaken rayeuk, seumaken jiôh, seumaken rayeuk. Nyoe pun menyalahi deungon adat, nyang biasanya seumaken jiôh, seumaken ubit. Rupanya peuet boh peristiwa neuteumeung dalam perjalanan. Sesampainya Luqmanul Hakim kepada tempat gurunya, neucerita kembali. "Ya Syekhuna, wahai guruku." "Na lôn, peue na Luqman?" "Hai gurée, keutika lôn meunuju bak teumpat droeneuh bunoe, na padum boh peuristiwa nyang menyalahi deungon adat. Ci gurée peuteupat, peue atra makna?" Sehingga geukheun, geuulang kaji ban peuet boh peuristiwa bak gurée geuh bunoe, geukheun lé gurée, "Hai Luqmanul Hakim, nyan peuristiwa nyang gata teumeung dalam peurjalanan, peuet macam memiliki makna nyang cukup rayeuk. Hai Luqmanul Hakim, itulah ciri-ciri dan tanda-tanda manusia nyang ceulaka udeb ateueh dunia. Nyan tanda peuet boh nyang gata teumeung dalam peurjalanan." Neutanyong lé Luqmanul Hakim satu persatu. "Nyang peurtama gurée, watée lôn jak jimeuhôi lé bak ileumèe, jipeugah droe mamèh padahai jeulaih masam, peue makna?" "Hai muridku Luqmanul Hakim, itulah ciri watak manusia pertama nyang ceulaka, mengaku droe beutôi sabe. Taaku droe teuh nyoe leubeh göt daripada ureuëng laén, nyoe adalah prinsip nyang pertama, ciri manusia nyang ceulaka." Tanyoe hantom salah bak pandangan gob dan bahkan tanyoe leubeh hebat nibak ureuëng laén. Mengaku diri droe teuh leubeh göt daripada ureuëng laén, nyoe adalah peunyakét nyang cukup rayeuk dan geutanyoe teumasuk dalam golongan manusia nyang ceulaka. Kareuna nyan sifeuet nyan Abu atra Iblih. Sifeuet teukabô nyang na bak tuboh manusia atra Iblih. Iblih laknatillah. Iblih binasa-binasa roh, ceulaka-ceulaka Iblih, jih Iblih hai Abu ka lheueh duek lam syeuruga. Pakon geupeuteubiet lé Allah Taala Iblih sampai geumurka? Karena bermasalah dengan Nabi Allah Adam. Keutika di Allah Taala neuneuk peugöt Nabi Allah Adam neumusyawarah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hai jén, ubena mandum malaikat lôn neuk peugöt nyoe sidroe manusia, kata Allah, ateueh rhueng bumoe sibagoe khalifah. Peue neujaweueb lé malaikat, "Ataj'alu fiha, apa perlunya ya Allah? Nyan manusia nyan singoh akan bertumpah darah inoe ateueh dunia, jimeupake sabe keudroe-droe, jimeudak sabe keudroe-droe. Wa nahnu, nyoe kamoe nyang seulalu bertasbih, bertahmid kepada-Mu." Geuprotes watée nyan manusia meutuwah nyang berbahagia. Neutanyong lé malaikat bak Allah. Sehingga watée neujaweueb lé Allah, "Inni a'lamu bima la ta'lamun," ya Allah. Lheueh geukheun meunan meunoe lé malaikat sehingga Allah neujaweueb, "Inni a'lamu bima la ta'lamun," lôn leubeh teupeue nibak barang nyang hana gata teupeue. Sehingga neupeugöt Nabi Allah Adam manusia meutuwah ayah nyang berbahagia. Tingkat riwayat lheueh neupeugöt Nabi Allah Adam di Allah Taala neukheun bak watée nyan bak jin dan para malaikat, "Usjud li Adam." Fasajadu, peureuté malaikat meusujud, kon sujud lagée geutanyoe lam seumayang, Abu. Sujud penghormatan. Illa Iblih, Iblih han item sujud teudongkong. Neutanyong di Allah, "Iblih, ma mana'aka an tasjuda li Adam?" Peue peunyeubab gata Iblih han tatem sujud keu Adam? Ijaweueb lé Iblih, Abu. Hana ragu mubacut. Peue ikheun? "Ya Allah, ana khairu minhu." Lôn leubeh göt daripada Adam, ya Allah. "Ana khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Ya Allah, droe neupeugöt kamoe daripada unsur api, sedangkan Engkau jadikan Adam daripada unsur tanah. Kamoe leubeh göt nibak Adam, hana kamoe jak sujud. Nyan ban kreueh Iblih. "Ana khairu minhu," lôn leubeh göt nibak Adam, kata Iblih. Nyang sehingga watée murka Allah, "Iblih, ihbitu, teubiet gata dalam syeuruga lôn." Tok hanya deungon saboh kata, kata Iblih, "Ana khairu minhu," lôn leubeh göt daripada Adam. Nyoe sifeuet nyang cukup ceulaka. Lheueh neuuse Iblih di Allah Taala dalam syurga. Rupanya watée nyan ilakée idin bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Uroe nyoe lôn neupeuteubiet dalam syurga. Uroe nyoe lôn ka neumurka. Lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, saboh peumintaan." Jeuet Iblih hana masalah, peue treuk taneulakée. "Anzirni ila yaumi yub'atsun." Ya Allah, neubi kamoe nyoe udeb bék maté-maté sampoe kiamat donya. Nyan ilakée lé Iblih, hana le peumintaan bak Allah, tok saboh. Tanyoe nyang le meulakée. Iblih saboh. Neubi ya Allah umu beupanyang bék maté-maté. Geutanyong lé Allah, "Keupeue geupanyang that ho ka neuba?" Ijaweueb lé Iblih. Gara-gara manusia, gara-gara Adam nyan lôn singoh asoe neuraka. Gara-gara Adam lôn neumurka Allah. Gara-gara Adam lôn neupeuteubiet dalam syurga Droeneuh, ya Allah. Uroe nyoe neubi watée lôn umu beupanyang, lôn neuk goda Adam phon. Keumudian lôn neuk goda aneuëk Adam, lôn neuk goda cuco-cuco Adam sampoe troh bak geutanyoe uroe nyoe, ngak na ngon singoh dalam neuraka. Nyoe program Iblih, hana dua. Nyang keujeuet Iblih abu tanyoe teungeut, Iblih hana teungeut igoda geutanyoe. Óh watée geutanyoe beurgeugas taneuk lakukan ibadah, nyan Iblih ka sibok jih, phon kon sibok. Óh watée taneuk cok bajée taneuk jak Jumat, iséh lé Iblih, bék kajak uroe nyoe, tarek that uroe, di tapuasa barô padum uroe, iséh lé até teuh. Talawan ata nyan abu, hana tabeureumeun, tamanoe-manoe, tameuleupi-leupi, tacok pakaian, tajak u masjid. Watée taneuk jak, ka ipiôh Iblih gohlom, iséh bék awai that kajak. Tapreh lé peunoh mangat duek likot, ikheun lé Iblih. Talawan ata nyan ureuëng syik, watée ka talawan, ka ipiôh Iblih gohlom. Igoda nyang ka katamong lam masjid, ka duek ju keudeh bék meukeuseumayang dua rakaat. Talawan ata nyan taseumayang tahiyatul masjid dua rakaat. Ka ipiôh Iblih igoda geutanyoe gohlom. Óh watée lheueh taseumayang, ipeuteungeut teuh. Tarek bak mata, macam-macam ipeugét, ipeulalét, bék roh tadeungoe tausiah agama, macam cara. Talawan ata nyan tableuet, pabila peureulée tumpang mata, ka ipiôh Iblih gohlom. Lheueh taseumayang, tabeudôh tawoe, ureuëng syik nyang meutuwah nyang beubahgia, deuh takalon ngon sidroe dua nyang hana jak Jumat, nyang hana puasa, ikheun lé até teuh. Item muwöt, hana jak u Jumat, cit kamoe nyang na jak u meuseujid, cit kamoe nyang tem puasa. Sehingga muncul dalam dada tanpa terasa, kita lebih baik daripada orang lain. Itu perangkap Iblih yang luar biasa. Hék tameuratéb, tabeuzikir, taiktikaf dalam masjid, watée tawoe, muncul dalam até teuh, "Ana khairu minhu," tanyoe leubeh gét daripada ureuëng laén. Nyoe adalah perangkap Iblis nyang kadang-kadang geutanyoe terlalu leungah. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Ini ciri manusia yang pertama neupeugah lé Luqmanul Hakim adalah nyang ceulaka, mengaku droe leubeh gét daripada ureuëng laén. Itu yang pertama. Yang kedua, watée neujak bunoe lé Luqmanul Hakim iteubiet saboh kaméng, nyang kaméng ka ulu. Rupanya bayi yang ada dalam perut ibunya lebih besar daripada suara ibunya. Nyan neuboh makna lé gurée neuh, tamsi nyan nyang ceulaka nyang keudua, ureuëng aneuëk-aneuëk nyang durhaka keudua orang tuanya. Keumudian watée teungoh neujak bunoe dalam saboh krueng na lhée boh panci, na lhée boh cirik. Cirik blah uneuen jiplé ie keu blah wie, cirik blah wie jiléng ie keu blah uneuen. Adapun cirik nyang bak teungoh mengalir sebagaimana biasa, itu ciri nyang keutiga neupeugah lé gurée Luqmanul Hakim, manusia nyang ceulaka jimeugaséh-gaséh sabe-sabe kaya. Keujeuet geukheun lé ureuëng tuha jameun, gaséh ka sayang, kadang-kadang gaséh ngon sayang hana lé, ka abéh leukang. Kadang ijak sabe tari-tari jimeuturi sabe kaya-kaya. Meunyoe ureuëng kaya mulia nibak waréh, tapi meunyoe ureuëng gasien meukuwin lam sagoe bintéh, kheun ureuëng tuha jameun. Nyang seuhingga lé geutanyoe dak tameungon nyang kaya sabe kaya-kaya teuh. Nyoe ureuëng nyang ceulaka neupeugah lé Luqmanul Hakim. Adapun nyang keupeuet, nyang óh watée teungoh neujak-jak bunoe ipo saboh binatang di hadapan mata seumaken jiôh seumaken rayeuk, seumaken jiôh seumaken rayeuk, nyoe adalah ureuëng nyang babah haba. Kadang haba watée troh bak geutanyoe sijeungkai, watée taba bak gob troh sideupa. Gara-gara lidah geutanyoe putôh syedara gob, gara-gara lidah geutanyoe ro darah gob ubena. Nyoe ciri manusia nyang keupeuet nyang ceulaka neupeugah oleh gurée Luqmanul Hakim. Karena demikian, manusia meutuwah, ayah yang berbahagia, Peuet boh ciri-ciri ureuëng nyang ceulaka, obatnya ada dalam buleuen Ramadhan. Nyang peurtama, meungaku droe leubeh gét daripada ureuëng laén. Ramadhan ididik geutanyoe, Bu. Lewat peue? Ramadhan adalah salah saboh amal ibadah sirriyah. Nyoe peulajaran nyang iba lé Ramadhan keu geutanyoe. Ramadhan adalah salah satunya amal ibadah sirriyah. Nyoe hanjeuet tapeuleumah bak gob jipuasa, hana soe teupeue, Bu. Ididik geutanyoe sabar, ikhlas dalam beribadah. Seumayang uroe nyoe tagapit musala bak bahu deuh ikalon lé ngon. Nyoe puasa hana taturi, ureuëng peunoh saboh meuseujid na taturi, nyang na puasa ngon hana, hana tateu'oh. Kadang-kadang nyang hana puasa leubeh leumoh ureuëng nyang ngon puasa. Rudah-rudah babah gobnyan le bacut, puasa tan. Hana tateupeue. Jadi, Ramadhan nyoe ididik geutanyoe untuk ikhlas beribadah, untuk boh peunyakét geutanyoe bék anggap gét droe leubeh daripada ureuëng laén, ureuëng syik. Nyang keudua, Ramadhan iboh peunyakét ciri nyang keudua bunoe durhaka keupada ureuëng syik. Neupeugah lé Rasulullah, barang siapa yang durhaka kedua orang tuanya dalam buleuen Ramadhan, nyoe hana arti amal ibadah nyang geutanyoe peubuet, walau han pre watée taiktikaf, tabeuzikir, tadarus, membaca Al-Quran, tapeuudeb malam deungon taraweh dan laén-laén. Teunyata geutanyoe tapeurô ie mata ureuëng syik, murka hantom peureunah tasaweue, 1000 péng hantom peureunah tajok, siteungoh kilo saka hantom peureunah tajingeuk, taba ureuëng syik nyang meutuwah nyang beubahgia. Nyoe aneuëk nyang durhaka. Meunyoe geutanyoe durhaka, amal ibadah puasa walau brat that tapeubuet dalam buleuen Ramadhan, sia-sia, nyoe ureuëng nyang ceulaka. Dan sifeuet nyang keulhée bunoe, nyang ceulaka na ubat dalam Ramadhan, dimeugaséh-gaséh sabe kaya-kaya. Ramadhan ididik geutanyoe. Toh ididik geutanyoe lé Ramadhan, geupeurasa di Allah Taala kiban brat deuk, kiban rasa pahitnya haus. Kadang-kadang geutanyoe lam sithon sibuleuen, peureunahkah geutanyoe kalon ureuëng syik nyang meutuwah nyang beubahgia? Syedara-syedara nyang di sampéng geutanyoe, kadang putra nyang hawa seupanjang tahun na nyang peureunah geupuasa, gohlom peureunah geurasa. Kadang-kadang ngon nasab bak dapu geutanyoe jipot bak dapu teutangga nyang gobnyan hana sempurna, meurasa hawa, teuringat deungon beurbagai macam cara, hana kuasa dan upaya. Meuthon ka geupuasa ata nyan hana teugugah até geutanyoe, ureuëng syik nyang meutuwah, ayah nyang beubahgia. Nyan keuh jeuet tameuturi bék sabe tari-tari, tameurakan bék ngon sabe kaya-kaya. Kalon lagée atoran agama, kareuna han bebas geutanyoe ureuëng kaya tabiarkan manusia miskin dalam keumiskinannya. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah nyang beubahgia. Dan nyang keuterakhir, putra bunoe untuk taantisipasi ureuëng nyang ceulaka, jaga lidah dalam Ramadhan nyan neupeurintahkan. Tapuasa lé geutanyoe tatheun droe nibak barang nyang membatalkan puasa, dan tatheun lidah daripada peue-peue mantong perbuatan, ucapan-ucapan nyang keuji. Dalam buleuen Ramadhan geupeugah dalam kitab I'anatut Talibin jilid keudua, ureuëng syik nyang meutuwah nyang beubahgia, buet meukroh han geubi peubuet. Buet meukroh tapeubuet dalam Ramadhan mengurangi amal ibadah puasa geutanyoe, pahala kureueng. Nyan buet meukroh. Meunyoe tapeubuet buet hareuem, geupeugét hinan cit hana pahala teuh laju tapuasa. Teuma kadang-kadang geutanyoe puasa-puasa, seumayang suboh poh 2, puasa hana pre-pre, mupake hana reda-reda. Puasa sabe-sabe, tapi kadang-kadang leuho-leuho bak asa. Puasa cukup Jumat, kadang-kadang mubak Jumat hana. Nyoe nyang cukup binasa, ureuëng syik nyang meutuwah nyang beubahgia. Buet hareuem tapeubuet geutanyoe teungoh talakukan amal ibadah puasa, gadôh pahala puasa, meunan geupeugah lé para ulama. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah nyang beubahgia, mungken nyan kheueh peuet boh sifeuet nyang ceulaka nyang neugambarkan lé Luqmanul Hakim, dan obatnya ada dalam bulan Ramadhan. Insya Allah, tanyoe meudoa kepada Allah, moga-moga mudah-mudahan geutanyoe termasuk dalam golongan hamba Allah yang mendapat kesenangan dari alam dunia sampoe tawoe u alam akhirat yang kekal abadi selama-lama. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.